Башкортстанның югары уку йортларына беренче курска студенттар кабул ителде. Исемлектең тәүге сиратын бердәм дәүләт имтиханын югары балга язган егет-кызлар тулыландыра. Шулай ук ГТО нормаларын тапшырып, өстәмә бал алучылар да күп. Абитуриентларның спорт өлкәһендәге уңыштарын Башкорт дәүләт аграр университеты югары баһалай. Улар турында тулырак хәбәрсебез Фәния Юланова әзерләгән язмала. Раз, два, три. Фаил Әлтәпов бәләкәйдән спорт менән дуҫ. Егет айырыуса һыуға йөрергә ярата. 9 яшенән төрле бәйгеләрдә катнашып, югары һөҙөмтәләргә ирешкән. Ауыл ерендә үскәс, мал-тыуарҙы яҡын күрәм ти ул. Шуға ла Илеш районы егете күп уйлап тормай, документтарын Башҡорт дәүләт аграр университетының зоотехния факультетына тапшыра. Әммә конкурс югары. Шунлыҡтан Фаилға бюджетҡа эләгер өсөн ГТО билдәһе булышлыҡ итә. Егет кешегә ГТО сдавать кирәк дип уйлыйм мин. Шуңа инде мин ГТОны сдавать иттем. Бәләкәй чактан бирле көлмаллар кырында үзебезнең атлар белән ярышырга йөреп, шуңа бәләкәй чактан маллар белән бергә булганга, авыл җирендә үскәнгә, шуңа минем сразу укырга кергән алдыннан ук планым бар инде, сразу аграрныйга кергән. Мин шунда аграрныйга укырга кергән насип булды. Шәп йүгереү, оста туп типкән өсөн генә вузга укырга инеү мөмкин түгел. Сөнки быел документ тапшырган һәр 5нче абитуриент ГТО нормативтарын уңышлы үтә. Гариза бирүселәр һаны 5000-дән аша. Бердәм дәүләт имтихан балдары тура килгәндә, әлбиттә өстөнлек физик яктан да әҙерлеклегә бирелә. Шунлыктан укытыусылар һуңгы йылдарда сыгарлыш сыйныф укучыларының спортка кызыкһынуын нигеҙле дип билдәләй. Быйыл беҙгә студенттар килде, аларга без ГТО знактары булгандарға 5 балга тиклем өҫтәнек. Һәм ышанабыҙ инде, ул беҙҙең яҡшы спортсылар, беҙҙең университетта яҡшы һөҙөмтәләргә өлгәшәләр беҙҙең студенттар. Йыл һайын беҙ университетта еңеп киләбеҙ. Һәм 1000-га яҡын студент, 32 спорт төрө беҙҙә эшләп килә. Шуға ышанабыҙ, беҙгә студенттар килгән һайын беҙҙең спорт өҫкә күтәрелер һәм үҫер дип. Спорт өлкәһендә генә түгел, уҡыуҙа ла уңыштар ҡыуандырмаҡсы. Сөнки студенттар тейешле белем алһын өсөн вузда бөтә шарттар булдырылған. Мәҫәлән, быйыл зоотехния, агрономия һәм малсылыҡ продукцияны етештереү йүнәлешенең 1нче курсына киләсәк егет-ҡыҙҙарҙың һәр береһе планшетлы буласаҡ. Был планшеттар 3 йүнәлештә белем аласаҡ 75 студентҡа тапшырыла. Күреүебеҙсә, гаджетта махсус ҡушымталар бар. Мәҫәлән, агроном көндәлеге һәм картаһы. Студенттарға баҫыуҙа ла, уҡыу йортонда ла улар менән ҡулланыу уңайлы буласаҡ. Быйыл Башҡортостанда 58 уҡыусы берҙәм дәүләт имтиханын тапшырып 100 бал йыйған. Мәктәп тамамлаусылар башлыса рус теле һәм химиянан яҡшы күрһәткестәргә өлгәшкән. Уҙған уҡыу йылы менән сағыштырғанда 81 балдан юғараҡ һөҙөмтә күрһәтеүселәр иҫәбе лә артҡан. Укытыусыларға ҙур рәхмәт әйткем килә. Рәсәйҙә лә беҙҙе маҡтанылар. Улар менән бик ҡыуанабыҙ. Уларға ҙур рәхмәт әйтәбеҙ. Беҙҙең мәғариф системаны ҙур һөҙөмтә яһанылар тип әйтәйек. Республика вуздары быйыл 100 бал йыуса абитуриенттарға 100 000 һумлыҡ сертификат әҙерләгәйне. Әммә Башҡортостандың мәғариф министры Гөлназ Шафиҡова әйтеүенсә, һәләтле балаларҙы төбәктә ҡалдырыу төп бурыс түгел. Иң мөһиме уларҙың диплом алғас республикаға ҡайтыуы. Фәния Юланова, Илнур Йомағолов, Яңылыҡтар, Өфө.